ame medo woe zɔ na mi ve nuɖaɖa kple davi. Egbea mi gbɔna dedetsi ƒo ge eye dedetsi ye ƒo ge mi gbɔna. Te mlɔeku hafi miaƒo dedetsia miakpɔ miaƒe nuzazãwo hiã ge miale akɔ ƒo detsia ɖa. Mlɔeku afia godzi ne miekpɔe ede ye le em wotu wo ŋshiaŋu ne ho le gaŋgui me ye zã ge megbɔna. Mlɔeku ne mele asiwò o eda miwo ŋutɔ minya ale wowɔnɛ ho. Ne e eƒle da ko ne kpali nyuie fine ko ne ɖui dzodzoe ne ɖe obi ko ne tui ome ko nako tsi dzodzoe nako fe ko natso tsia ŋu yi koe. Gake afia mele da mele asi ta heye le asi ye me zazã ge nyi. Hum. Tsɔ afima go dzi amewo ko miakpɔ miaƒe elã ɖa. Me cassava fish vi aɖe zam dzi adɔ vi aɖe kple e akosombola via e heya elolo. Ye zam mele hã kple nye seasoning. Roku me edze hã hiã ge kple all pepper seasoning. Roku ne mikpɔ fia hã, roku sabala ye nyi sabala woame etɔ̃ ɖe, tomatosi woame eve. Roku nye tomatosia mede ɖe freezer me. Numa tae nekpɔ ma le ka ɖo eye freezer me ko meɖi tsoe hã. Kple tadi vi aɖe. Mlɔebu tadie evena numa ta mezẽ eya woame eve ko zã mele. Gake ne nye ame yi ke ɖuna tadi fũu mlɔeku ale ne tadia dzi ma ye ŋuti ne wɔ ge ɖo kple gumotakui vi aɖe kple garlic hã. Mlɔeku ne mikpɔ fia godzi hã va maɖi ko fia mi. Ele zã ge mala ko ƒo detsia li ye nye mlɔeku enyi lã vi aɖe kple hafɔtsi. Mlɔeku ne meɖuna hafɔtsi o mlɔeku ene dzro be nazã na nako ƒo dedetsia li antazi nenye egbɔ̃ lã o alo wele o alo enyi ƒe dɔme ŋu o tɔ ko nye be nakpale nyuie fine. Ye ta ne mikpɔ fia mekpale ŋshiaŋ nyuie fine ele wòle pɔta me. Ye ta mlɔeku fifia míaƒo míadze míaƒe detsia wɔƒe gɔme. Fifia nu gbãtɔ gɔme gbɔ nye bena tre megbɔna ŋuʋeʋĩwo tu ge nuyiwo tu ge mele akɔ steam em elã le em edzɔ dzi ye wɔ ge megbɔna eta mlɔeku míadze gɔme. Mhm. Yes. Ta mlɔeku meko sabala ya ɖe ɖekae va steam elã li. Ye nu sia nu tu ge le emɔ me. Mako nye gomotakui hã. Enye garlic hã woame etɔ̃. Eye ye zã ge mele eta megbɔna ye katã kɔ akɔ ɖe mɔ me kɔ ɖi hã atu. Yes. Eta meɖokui mɔ vɔ. Ta fifia ne ewɔ megbɔna be mane tsi vi aɖe ne matui. Eye. Fifia míatui kaba. Yes, mɔlũku fifia míetu míaƒe enuwo vɔ. Nu ya zã ge míala ko asti me la míetui vɔ. Ke fifia megbɔna va kɔ ɖe nye mita dzi. Nuku mekpɔ ali hoe. Ŋgbɔna katã kɔ ge ɖe mita dzi. Okay. Fifia ko mane tsi vi aɖe blend akpa le ne ŋsia ŋɔ do go me. Yes. Good. Ta fifia mɔ vɔ the next one go mala nye be roku mi kpɔe. Eh, yin. Ke the next one go mala nye nye all purpose seasoner. Gbɔna via ɖe wu ge ɖe dzi. Moroku ne all purpose seasoner mele asiwò o. Moroku antazin without all purpose seasoner. Yes. Moroku fia yi nye nusia ŋgbe nye moroku em enyilã kple afɔtsia nye me nye megatsi kɔ ge ɖe edzi o. Ma meda ge ɖe dzo dzi ale ka ne etsia ŋutɔ dzi ɖe ŋu ne wòbi elã. Mlɔku ne mi kpɔ ya nye me de dzi o. Eye nye me dze de ge fia o elabena hafɔtsia edze le eme. Hafi all purpose season hã dze vi aɖe le eme. Ita nye me edze de ge detsia fia o. Ne meƒo me detsia ƒo ye meƒoe vɔ ye mekpɔ be ehiã be ma ne me rese kpɔ ye mekpɔ be dzea meti o hafi medze de gake tso gɔme dzea nye medzi be made dze fia elabena hafɔtsia edze le eme. Hafi all purpose season hã edze le eme. Ta fifia meɖo míaɖo míaƒe enyilã dzɔ dzi. Yes. Ita. Ye. Míɖoe dzɔ dzi. Ya le dzɔ dzi afia godzi. Yes. Ita ale míele lalam ne enyilã hã woƒe nua fifia mígbɔna eda gbɔ kpɔ ge. Ee, mígbɔna gbɔ kpɔ ge. Ɖoku fifia wònye míaƒe nyilã kple hafɔtsia le dzɔ dzi. Ye lalam nɔ ɔ ɔ ɔ steam-a. Fifia me makpɔ eda gbɔ, ede kɔ ge mala kɔ ƒo detsia makpɔ gbɔ. Ta meɖoku mi le ŋku meɖoku nye canned nue nye metutu etame nɛ nyuie fine. E metutui ho yes. Ta míawo ge me la nye be megbɔna ʋu ge fie kɔ. Yes. Okay. Yes, okay. Gbɔna age ɖe fligoe me. Zi geɖea ne amewo dzi be yewoaƒo dedetsɛ kple gaŋgui me tɔ, mekpɔna bena ta ɖe no steam ŋshiaŋ vɔ kɔ ɖeko wohanɛ kɔna kɔna ɖe fligoa me straight gake nya ne me maƒo detsi alea mewɔnɛ nye mekanɛ ɖe fligoa me aleka. Yes. Hafi mezãnɛ kɔ ƒoa detsia ta meɖo mi lé ŋku ɖe eŋu nam sia. Ame sia ame kple etɔe. Nye hã dɔavi ale mewɔna tɔnye nye. Yes. Nye katã amrem. Fifia wònye míehe ɖe eme vɔ kɔ. Etsi dzodzoe le asinye afia godzi. Meɖo tsi dzodzoe wòle afia godzi ta megbɔna kɔ ga akpe le gaŋguia me kɔ ɖi. Akɔ kɔ ɖe da dzi. Me tsi dzodzoea kɔ ga afe da li. Mekɔ amiksi. Ee. Medzi be naneke wòtsi gaŋguia me o. Ɛhɛn. Avivivi. Meɖo ne mi tsi dzodzoea zãm ame ɖewo mianɔ mia ɖokuiwo kpɔm nyuie sia ne etsi dzodzoea megakɔ ɖe mia dzi nɔ nu vevi mi o. Ee. Ta ale mekpa le enyo nam. Ta fifia ede kpɔtɔ megbɔna tsi dzodzoea kɔ gakɔ ɖe edzi nɔ nunu. Yes. Mɔga le kama bui. Ta mewɔ ga le kaba se ɖe ke eda ŋsia ŋu elolo ɖe em fligoa me. Meɖo ku me ame aɖe bia ge bena ta ɖe susu ka ta nèwɔnɛ ale ka? Ŋge dzɔ fi mehe ga kɔ ɖe em detsia me direct alo kutua me direct o. Meɖo ku mewɔnɛ ale ka elabena zi geɖe akpɔ be Ne fe de vɔ kpɔ be nu yibɔ yibɔ vi aɖe nɔna te ehɛ. The same thing ne gaŋgui me tɔ hã zam hã, nu nɔna te menye ewɔna abe eke ene gake menye eke o. Ekpɔ be neƒia ne woto da neƒia woƒe ɖe yi ko ɖena ɖe eda ŋu nenema ehɛ. Ta ne mewɔe aleke kɔ ɖi hã, meblui aleke kɔ da ɖi kɔ. Meblui ɖe mo me nenema ko mekɔe da ɖi kɔ ɖi. Ke nuyɔ ko egɔme la nye bena malala ge ŋsia ŋu. Ɔ nɔ fima godzi blo ŋshiaŋ wɔ settle ɖe te. Eda ɔ settle. Ne settle nenema vɔ kɔ ɖe, ke ne me kɔm ɖe e detsi tse dzi kɔ, ke kasha ne kpɔ ko me kɔm vivivi kɔ, kasha ne kpɔ ko ete koe atsi anyi. Ta ameɖewo ko ne me wɔe ɖe me kɔ ga fia mi. Ɛhɛn, ta ɖeko me fa ga le kakɔ da ɖi ɔ nɔ fima blewu kɔ ɖe. Ŋshiaŋ wɔ settle nyuie fine. Ete heya nye me dzidzi ma ye hã wònɔ me nyuie fine. Hã, agakɔ tsi dzobiabia ɖe kɔ kpi. Eze ne eɖe etsia wòfie ne kɔ ne kɔe kɔ ɖe edzi kpɔ bena ta ɖe. E em elolona kaba. Ee. Ewɔna kaba. Ɛhɛn. Mata ko eta meblu nyuie fine ne ŋshiaŋ wòlolo ɖe eme wò mix ɖe eme nyuie fine. Hafi makɔ da ɖi ne matsɔ. Hã. Yes. Yes. Ita fifia ale mebluie enyo ŋshiaŋu nyo ita fifia megbɔna da ge ɖe asa me ne wònɔ ne wònɔ afi ma kpo ne ete ŋshiaŋue le eme yi ke nyemedzidzi me ye hã wò settle ɖe eme. Yes. Yes. Ame ɖe ku míakpɔ míaƒe lã ɖa. Ye elã nɔ fefiem fie. Yes. Míekpɔe, ame ɖe ku nyemede tsi o, ye ŋutɔ koe tsi dzim ɖe eɖokui ŋu. Hã. Ta ɖeko meblu ge fie. Yes. Mablu. Hafi wònye mɔ blibo ko megaŋutu go ŋu nɔ wònɔ dzɔ dzi nɔ nɔ bibim. Ee, nuɖaɖa kple davi nye dedetsi ƒom míele. Yes. Ko míakpɔ míaƒe elã ɖe le dzɔ dzia, efi ke wòva ɖo fia hã. Hã. Yes. Meɖo míekpɔ ma. Hafi do míakpɔ. Meɖo míekpɔe. Ee. Fifia meɖo ale wòle enyo nam. Ta míawo ke megbɔ anya be Natali megbɔna eda ga megbɔna tsɔ ge ɖe elã dzi. Ame ɖe mi lé ŋku ɖe ŋui. Mlɔku ete gblɔm mele mlɔku miekpɔe. Mlɔku miekpɔe. Mlɔku miekpɔ nu yibɔ yibɔe mo le ta. Ee, mlɔku ye. Ye nye susɔe ta ne me ma ƒo dede tsia me fanɛ dana ɖi seŋ hafi metsɔnɛ ɖe mia dzi. Ta mlɔku fifia mikpɔe. Ee, ta mlɔku fifia wonye moku ee Tsitsi aɖe fli gɔme fie. Nu ya vɔ ge mele hafi megbɔna nye tomatosia de ge me. Ɛhɛ. Mede nye tomatosia me. Tomatosia me eve. Atadi hã mede ge me. Hã. Tso afi ma ko meɖo nye dzadɔ hã megbɔna fɔ ga kɔm elabena dzadɔ eƒu esesẽm. Hmm. Yes. Ita medi eme. Ke megbɔna ŋutu ge ŋu ne eh, tomatosa kple tadi ɔbi. Meɖo ame aɖe bia ge bena ta ɖe susu ka tae nègblẽ sabala yi mekɔe de detsia me o. Zi geɖe ne mede detsi ƒoma, medzina be sabala ɔno fresh. Ne metu ma, ɖeko metu ge fresh kple tomatosia kple tadia eye. Ne metu nenema senta e enana em sabalawo ƒe senta me mebuna ɖe eme kaba o. Me like fresh scent sabalawo ƒe senta fresh one a Ɛhɛ, ŋmate metunɛ nenema kple em tadi tadia bibi ge kple tomatosia ŋmate mewɔnɛ nenema. Gake meɖo ne edzi be naɖe em wò sabala hã fa anta ɖi. Ne lã ɖi o melã ɖi o ye katã nu ɖeka koe. Ɛhɛ gake ale wònana detsiawo ƒe ʋeʋã nɔna ŋmate megbenɛ ye metunɛ fresh kple tomatosia ɖa kple tadia. Ta fifia míelala ge ne míaƒe tomatosi kple tadia wòbi. Ko ne bi vɔ ko míelɔ ge tso eme kɔ ɖi atu kple sabala kɔ aƒe kɔ ɖe detsia dzi yoo. Ita míanɔ lalam ne wòabi. Tɔwo, mlɔku míaƒe detsia le dzɔ dzi efiefiem nyuie fine. Mlɔku ye mlɔku míekpɔe. Ee, mlɔku fifia míawo ke megbea nye bena ta ɖi. Mlɔku megbɔna nye nyi la fɔ ge le detsia me. Mlɔku enyi la zã ma enyi la meɖo sesẽm nenema o. Ee, ne megblẽ detsia me ʋu wòbi kple detsia, ye katã va kaka ɖe eme. Ee, yi ta fifia míawo ke megbɔna nye bena ta ɖi. Megbɔna nyi lã fɔ ge le detsia me. Kɔ ne detsia bi vɔ kɔ ɖi, me wokɔ akɔ ɖe mekɔ afɔ va kɔ ɖe detsia me ba gake afɔtsia megblẽ ge ɖe detsia me elabena eya sesẽm. Ee, enyi lã meɖo sesẽm nenema o. Ta ne megblẽ detsia mea, ava akaka ɖe eme. Ee, ame katã fɔ ge le eme. Míefɔ ge ko míagblẽ afɔtsia ɖe eme. Mhm. Ame ɖewo ne enyilã alo gbɔ̃lɛlã zãm nele, ame ɖewo ne sesẽma, woku gli ɖe eme faa. Gake tɔnyea mesesẽm nenema o. Me tame ɖem tso eme ɖo, ebi tame ɖem tso eme kala li. Mhm. Maɖe dzadɔe le eme makɔe da ɖe. Magakpɔ be nyilã aɖe gale eme hã. Nyilã ko fɔ ge miala tso eme kɔ. Afɔtsia ya wònɔ me elabena ya esesẽ. Fifia enyilã nenɔ asa me. Eli sia ko míegbɔna tomatosia kple tadi hã fɔ ge le eme. O, yi hã míatu. Míatɔwo, mɔlikui fifia megbɔna tomatosi kple tadia fɔ ge le detsia me ne matu. Eye ta ye me. Efa leka kpɔ, memia leka ne wògbã nɔ ta nɔ fafam kaba. Hmm. Tadia hã. Hɛn. Tomatos heya hã. Hmm. Ta ale mewɔ menye na ŋtafa kaba mafi makɔ kɔ ɖe blender me. Meɖoku ne wò blender me ɖo wòsẽ ŋu nenema ye nèko nudzodzoe tso em dzɔdzi ko kɔ ɖe blender me ŋma ka anta fem blender nana blender wona alo wòfena. Ta ne ebe elabe nàkɔe da ɖi ne nudzɔdzɔ fa vie hafi nàwɔ ŋka nàkɔ kɔ ɖe blender me. Eta le wòfa vie makɔ tsi fafɛ vi aɖe kɔ kɔ ɖe eŋu ne wòfa kaba nam. Elabena ne metso sabala vɔ pɛ ko megbɔna ye hã tu ge hã. Ta fifia míatso míaƒe sabala míakɔ kɔ ɖe emɔ me. Eye meku sabala yi katã zãm mele. Yi katã zãm. Meku mekpa li ho. Hɛn. Kpa le ŋshia ŋu hafi zazã afia. Sabala fu ne de saba ne sabala te detsia wònana detsia vivina hafi wòganana detsia hã blana fine. Meku ne mikpɔe nye me fetri zãm afia godzo eye. Meku ne fetri do alo gbitsa do ŋta dzi detsia me gake emɔ ɖeke mele asinye fia o. Ɛhɛn ŋmatae. Mate meƒo mezã me detsia ƒom nenema alo ee. Gake ne edzi be detsia hã wòbla no nyuie fine ne medzi be ya ne fetri mele asiwò nàde detsia tɔ o, meku sabala ne ti. Ne sabala ti kɔ ɖe, detsia hã ba bla ge no fine. Ta fifia wònye míetsui vɔ ko míakɔ míaƒe tomatosia kple tadia hã hã kɔ kɔ ɖe eme. Mhm. Makɔ tsi vi aɖe kɔ kpa le mia me. Makɔ kɔ ɖe eme nɔ ta atu nam fine. Yes. Ye ma. Na fifia míegbɔna tu ge le emɔ me. Yes. Ele sa míegatu ge. Meɖoku susɔe ta ne metu ŋua, metɔna se nye bena ta ne ewɔ ame aleke enana blender last na. Enana blender me megblẽna kaba o. Gake ne etu ye nètu ŋte nenema, enana blender gblẽna kaba. Ta fifia magatui ne wòganɔ. Yes, mlɔku fifia metui vɔ. Yes, ema. Ta ne gɔme gbɔ anya be na ta ɖi mlɔku megbɔ na trɔ ge ɖe detsia me. Ee. Gbɔ na trɔ ge ɖe me. Yes. Ye makɔ tsi vi aɖe akɔ kpa le emɔ me. Ee, naneke me metsi o. Medzi be naneke wòatsi mɔ me o. Efia ne wo me gbɔ nye bena ta ɖe. Gbɔ nya nye season na dege detsia me. Season nye shrimp season na gbɔ na dege detsia me. Ne medi detsia me vɔ, meɖo ku nye cassava fish hã woame eve mede ge detsia me. Ee. Meɖo ku elãe nye mede ge detsia me fia o elabena elãe mesesẽm nenema o. Ee. Ne detsia fie vi wò ɖo afia ɖe hafi megbɔ me elã hã de ge eme. Ee. Ta wodzra da ɖe le kɔna me afi mía makɔe kpui. Ne míabu detsia me. Ta fifia mía ŋu tu ge detsia ŋu wòafie. Nye me tu ge completely o, metu ge halfway aleka. Metu ge aleka ne wòafie. Ne efie kɔ ɖi, míegbɔna elã vevelia kosɔŋbɔ la míegbɔna de ge eme. Míaƒe detsia fiefiem. Ame ɖewo ko míakpɔe ɖa. Yes. Detsia le. Yes. Ame ɖewo ko míawo ke megbɔna fia nye bena ta ɖe. Megbɔna nye akosombo lã. Megbɔna de ge eme. Ee, ye. Megbɔna de ge me bla aleka. Ne li sia mekpɔ be detsia ge ɖe eme vi wòwɔ fine ko ɖe meɖe ge tso eme elabena mele sesẽm nenema o. Ne megblẽ detsia me ava kaka ɖe eme eye nyemedi be lã wòabu ɖe detsia me o. Ta míede ge eme aleka. Yes. Ame gbegbe ɖe dzɔ dzi nɔ le ka. Va se ɖe ke wòbibi ge. Tameɖoko dzɔ ne nɔ te nenema ko mi mi ŋɔŋɔ aleka ee. Tameɖoko ne nɔ dzɔ dzi aleka. Fifia míakpɔ míaƒe detsia ɖa. Yes. Ye ma. Elã hã nyi. Elã le detsia me fia eteƒe dzidzi vie. Yes. Nyemedzi be elã wòkaka ɖe detsia me o alo lã. Ɛhɛ nyemedzi be wòano blibo nenema. Ta ame ɖewo megbɔna ɖe ge tso detsia me. Yes. Ta ya nenɔ fi godzi blewu. Yes. Egaga ɖe afi ko. Detsia hã fifia ekpɔtɔ vie maɖo edza kple ŋshiaŋu ne se kpɔ be leke enyo hã. Míatɔ me ko dza hã nyo ne detsie. Nyemede dza me o. Nyemede dze ɖeke me o. Hafɔtsie le ema kple all pepper seasoning mezã kple shrimp seasoning enyo nam. Edza nyo nam. Ita nyemedze aɖeke de ge o. Ita fifia megbɔna da ge ɖe low heat dzi ɔnɔ dzi blu va se ɖe ke wòbi. Ne bia ekpɔ ge be futukpɔ katã dzo le ta ita edzɔ dzi nɔ ge blu o. Ne bi futukpɔ katã dzo le ta ko enyi la afia enyi la mekɔ da ɖe afia godzia mefɔ ge megakɔ gakɔ ɖe eme. Ee nenemae. Ta fia mía ŋutu ge ŋua aleke akɔ ɖi. Dzɔ ne te blu aleke va se ge futukpɔ katã ebu le ta ko amia va detsia ta nyuie fine ko míenya bena te ɖe detsia bi ee. Tɔ meɖo fifia míakpɔ míaƒe detsia ɖa ee. Meɖo ne mikpɔe ebi vɔ ee ebi vɔ. Meɖo míawo gɔme gbɔ nye bena ta megbɔna enyilã fɔ ge akɔkɔ ɖe detsia me ee. Gbɔna enyilã fɔ ge akɔ ɖe eme. Yes. Yes. Ame ɖe fifia me ƒe wokɔ ɖe me vɔ kɔ ɖi. Edzɔ le te ble o. Aleke ne wogaƒo about 10 minutes ene ko after 10 minutes kɔ ɖe míegbɔna kpɔ ge ɖa ne míakpɔ le míaƒe detsia wɔ ɖa. Tɔwo, mlɔko mi ƒo míaƒe detsia ɖa. Ee, ne mi kpɔe ebi, ebi nyuie fine. Yes. Fifia ekpɔtɔ ale ko maɖe fufu ɖe ŋu alo maɖe mɔlu ɖe ŋu ne míaɖu. Ee, detsia le nyi. Ma ne miakpɔe nyuie fine. Mlɔko mi kpɔe. Ee, dedetsi ƒoƒoa ele simple. Menye nu sesẽ aɖeke wònye o. Ee, nye fish hã ye le afie. Ee, nyemedzi be wòakaka detsia o, ye le afie. Ne megbɔna nua ɖu gea, woafi ame ɖeka ɖe. Ehɛ. Ita akpe na mi be egbea miekpɔ nuɖaɖa kple davi. Ee, akpe na mi. Menye gbe sia gbe ye ne fisha ne elã ɖe ga da ɖi o. Eɖewo lia ne wò lã ne elã sesẽ ma, atagbi ɖe me abe tu nane. Gake ame ɖewo ku ne wò lã mesesẽm o ye nènya be kaka ge ɖe emea, ataɖi ko da ɖi. Ee, nenema ko. Ale ko mewɔe ne lã katã megakaka ɖe eme o. Yehowa kpe na mi be egbea miekpɔ nuɖaɖa kple davi. Ee, ne Mawu ɖi ŋkeke aleka míegago do ge míagakɔ recipe bubu vɛ. Akpe na mi loo, Mawu nenɔ kpli mi. Bye bye.